الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يد الله مع الجماعة. Aijja 1 tarík, 1 mac, 2022, cónibare aññí Arkan Rohingya Salvation Armyr bahádur kamandar ókkolor ezazor mazé, ekramor mazé zibá niki purugaram raká giyé, murar zonor mazé, murar mazé, Arkanor dhoilla bodhoilla fuk ókkol, dhoilla bodhoilla háiwan ókkol, dhoilla bodhoilla insanore cíkar goré dé híndala dorinda ókkol táa de híndala zagar mazé Allah subhanahu wa taala házir óibar toufik diyé. Aññí yíanolla bóliyoré sobse foóila Allah subhanahu wa taala cúkuriya ada gorír, ze Allaye añáráre endala azim murar mazé rakíyoré Allah subhanahu wa taala uggúa mozlum Rohingya koumor hédmot goríballa toufik diyé. Híndala Allar cúkuriya baade summa aññí añár bahádur nojuwan kamandar ókkol, lorair sefasalar ókkol, Rohingya koumor bahádur nojuwan ókkol, onorar beca beci cúkuriya ada gorír. Onora dhoilla bodhoilla zaga ókkolottí hoctho goríyoré, dhoilla bodhoilla mura ókkolottí, dhoilla bodhoilla endala endala mura, ze murar mazé niki insan no táa, háiwan táa de endala zagar mazé onora faradari gorór, Rohingya koumor izzotoré basaibálla, Rohingya koumor namoré basaibálla, Rohingya koumor historire basaibálla, Rohingya koumor zomin Arkanoré basaibálla, onora zendala mehénnot gorór, zendala mehénnot gorí hoctho goríyoré onora eçé házir óiyo, aññí beca beci onorar cúkuriya ada gorír. Aññí yíano zani dé, onora hoto dhoilla goríyoré hoctho gorór. Kiyólla buli hoilé, aññí zodi e murar mazé no tákitam, aññí buzí no faittám onorar dukoré, onorar hocthoré. Allah subhanahu wa taala añáre zettór mazé onorar fúañti táiballa toufik diyé, Allah subhanahu wa taala añáre buzíballa, añáre zaniballa, añáre tokolif ín hondila de híyan ót faiballa Allah subhanahu wa taala añáre toufik diyé. Aññí sobse foóila onorar cúkuriya ada gorír, onora zendala goríyoré nizor hókolla, nizor koumor hókolla, nizor dórmor hókolla, nizor zomin ziyán niki Borma zalim militari gobormente añárattí dhoilla bodhoilla harba ókkol istemal gorí, torika ókkol istemal gorí, zulum ókkol istemal goríyoré, zulum ókkol goríyoré, añárattí añárar decóre leférat dóttor mazé, Rohingya koumor nam duniyattí mithai zargói dóttor mazé, onora nizor górbari eri di, maa baf eri diyoré, hoctho tulibálla bóliyoré, Arkanor murar mazé aiyóre góillo gái, aiyóre zeto dhoilla hoctho ókkol tulor, aññí onorar beca beci cúkuriya ada gorír. Yían onorattí zana raká foribó. Mor báiyain, zodi onora ze bahádurir sáte aiyóre, zendala cújaator sáte aiyóre, Arkanor zominor mazé góliyoré, nizor hókolla zodi lorai no goródde óile, nizor dórmoré zodi basaibálla lorai no goródde óile, yían honódin ói no fare. Baátti oinno zagattí aiyóre, oinno koum, oinno dórmowala, yáto oinno honó musolman ókkol añáráre rahám goríyoré aiyóre, murar mazé, endala dukkór murar mazé, endala hocthor murar mazé aiyóre táiyoré, añáráre añárar dec loi dibou dé, añáráre añárar hók loi dibou dé, yían honódin ói no fare. Ótolla bóli, Añára fura Ruáingga koumottí, onorár dóilla bahádur báiyaindótti, aró zedún niki añár koumor decólla muhábbot raké dé, Arkanor zominolla muhábbot raké dé, endilla báiyain asé, in bekkúnottí buzí rakón sa, añárattí hár hálotor mazé aiyóre, Arkanor zominor mazé aiyóre larái gorá foribó. Kiyólla bóliyoré larái gorá foribó hoilé, ite zodi hotá loiyoré zodi óito, hotá loiyoré zodi oinno koum ókkolor hók ókkol dito bóliyoré, aijja Borma fura Arkanor no, bolke fura Bormar mazé zedún niki ethenik koum ókkol asé, dhoilla bodhoilla koum ókkol asé, hár uggúa koum dukkór mazé asé, hár uggúare hoctó de, duk de asé ite hók no diyoré. Yá baade añí onoráre ar fura koumoré yián zanaitó sair. Añára Arkanor zominor mazé mehénnot gorídde, becá becí añára Ruáingga koumor báiyainde hoóde, Arkan Ruáingga Salvation Armyr ziín sáñti ókkol asé, ítara dáibo goi. Arkan Ruáingga Salvation Armyr zibá niki Commander in Chief Abu Ammar Jununi asé, ibá dáibo goi. Ibá koumoré bisibó, Arkan Ruáingga Salvation Armyr commander ókkole koumoré bisibó, híndala híndala hotá ókkol hoó. Yián koumottí zani rakón sa. Añárar wada, Abu Ammar Jununir wada, honó hálotor mazé Arkan Ruáingga Salvation Armyr uggúa zodi fard, uggúa bacár, uggúa zodi fua, zodi uggúa nojuwan commander, uggúa zodi añárar gurattí gura zodi commander baki táke óile, biiznillah, honó hálotor mazé Arkanor zomin yián eri di no zaiyum. Ahéri wokto fán añára larái goríyum añárar koumolla, biiznillah. Híndala Abu Ammar Jununir aijja fitna añár wada, añár sáñti ókkol loiyóre, onorá loiyóre óiti, añár fura koum, Ruáingga koum loiyóre añí wada gorídde. Abu Ammar Jununi murattí cóorot gil de no, cóorottí murat aiccé de. Dukkóttí rahátot gil de no, rahátottí dukkót aiccé de. Aramottí dukkót aiccé de. Ótolla fura koumottí zani rakón sa, Abu Ammar Jununi honó hálotor mazé Arkanor zomin, Ruáingga koumor zomin, Ruáingga koumor history félaiyóre, zomin yián félaiyóre, honó hálotor mazé biiznillah Arkan baáre no zaibó. Arkanor zominor mazé Abu Ammaror uggúa uggúa kúnor fúça foribó, biiznillah. Arkanor zomin yiánor mazé Abu Ammaror kobor óibo. Añí fura Ruáingga koum loiyóre wada gorídde, añí fura Ruáingga koum óiti fura zedún niki añáráre support goré, añáráre yá support no goré, fura hár uggúa zon zon fura Ruáingga koumoré wada didde. Biiznillah, Abu Ammar Jununi inti honó hálotor mazé no zaibó, bolke Abu Ammar Jununir kobor Arkanor zominor mazé óibo, yián añár wada onorá loiyóre. Yá baade añí fura koumoré yián aros goríyum, onorá zendilla niki ektelaf raikkó, afosor ektelafore furai félo, lisaniyotor ektelaf, elakaiyotor ektelafore félai félo. Fosim kul, fuk kul, doón uttor, iín furai félo. Fura Arkanor cáppa cáppa, fura Arkanor kún kún Ruáingga koumor. Fura Arkanor ekkán ekkán hissá Ruáingga koumor. Zedún Arkani asé, Monduwala, Busidongwala Mondur, Mondur Busingwala, Aikkab Ruáingga Monduwalar, Mondu Aikkabwalar. Hár ekkán, hár ekkán zagar manúcor, ar ekkán zagar ador dilor mazé nizor ekkán góror zendilla ador asé, endilla ador ówa foribó añárattú. Honó hálotor mazé añára ezzon ezzonoré lisaniyotor de, koumiyotor, elakaiyotor uore añára giyan no goríyum. Ze ze faré asé, ítare ehteram goríyum. Hár uggúa ekkán ekkán elakar muhábbot añárar dilor mazé táa foribó. Baade zaiyóre añára nizor hók faiyum de, nizor zominor hók faiyum de. Zodi añára ze cóoror, ze elakar manúic óiyi de, elaka yián loi muhábbot goijjí de óile, añára dec loi muhábbot no gorí. Hakikot, hakiki muhábbot añárar dec loi no. Ótolla añí acá gorír, añárattú hár ekzon zonottú fura Arkanor ekkán cáppa cáppa, ekkán ekkán kún kún loiyóre añárattú muhábbot ówa foribó. Yar baade añí añár fura Ruáingga koumoré yián hoitó sair, zendilla niki yar age Bout báiyainde tonzim ókkol banaiyóre Arkanor zominor mazé mehénnot goijjé. Tarár mehénnotoré Allah subhanahu wa taala kobul gorouk. Allah subhanahu wa taala zettót mazé ARSAre Arkanor zominor mazé hédmot goríbar toufik diyé. ARSAr sobse boro target, ekkán hadaf asé, mission asé Arkan Rohingya Salvation Armyr. Yián ki buli hoilé, yar age añí hoiyí, aijja fidin hoóir, añár báiyain, commander báiyain, onorá óiti fura Rohingya koum, onorátti gowá táa foribó. Arkan Rohingya Salvation Armyr hadaf óilde, noóile Arkan zominor mazé Rohingyar hók, noóile cáhadotor mout. Imma cáhada, imma nusor. Honó hálotor mazé Arkanor zominot eri nodiyum añára. Yián añárar mirasi zomin, baf dadar zomin, házar házar bosór furan lóti añárar maa baf accíl de, añárar baf dada accíl de, híndilla zomin. Toi ótolla fura Rohingya koumottú yián zani rakón za, Arkan Rohingya Salvation Armyr hadaf hoóde yián ki. Yar baade becá dhoilla manúic ókkol báiyain baár decór mazé asé. Bout maincé hoitó saá de, Abu Ammar Jununi hoóde íba baár decótti aiccé, íbattú hoóde Rohingyar muhábbot ki óibo? Báiyain, fura Rohingyar koumoré hoóidde añí, añár fura Rohingya koum zani raikkó, buzí raikkó. Abu Ammar hoóde íba honnúa? Abu Ammar, zettót mazé Abu Ammarottí húñc óiye, nizor zominoré sinné, Arkanor zomin hoóde yián bafor dina zomin de fúinne, baf dadar zomin, mirasi zomin de fúinne Arkan. Hé wokto lóti Abu Ammaror dilor mazé hákiki muhábbot zibá asé Arkanolla, ze zomana lóti íbar dilor mazé accíl de índilla uggúa Abu Ammar íba. Abu Ammar ek bosór age, 2012 mazé, ya ek bosór age Arkanolla muhábbot óiye de índilla noó. Abu Ammar 1990 lóti Arkanor dhoilla bodhoilla tonzimor mazé hédmot gorédde bicí maincé siné. Abu Ammare Arkanor zominolla keén keén goijjé, ki ki saiyé, ki ki báippe, ín bekkún zane. Sobse boro hotá, zani raká foribó de yián ki, Arkanor zominor yáto nizor decór muhábbotor dabi gorón bicí boro hotá noó. Arkanor zominor mazé óiyoré muhábbotor dabi gorón bicí boro hotá noó. Arkanor zominor mazé feda óiyoré, baár decót zaiyoré zindigi gorón, baade Arkanot aái nofaron, yián bicí boro hotá. Arkanor zominor mazé noóiyoré Allah subhanahu wa taala insán íbar dilor hákikotoré, ekhlasoré hoói fariyóre, insán íbaré keéngorí urai aníyoré, uggúa mozlum koumor hédmot loibálla erada goijjé, yián Allah subhanahu wa taalar erada mubarakot asé de, ar Allaye insánor kolobor malek de, mukallibal kulub de, ótolla Allah subhanahu wa taala zane de, ótolla buliyóre Allah subhanahu wa taala Abu Ammaroré Arkanor zominor mazé kaim daim raikké de. Ótolla añí fitún wada gorír, Abu Ammar aiccé de Arkanor zominor mazé Ruáingga koumoré besito noó, muror mazé koumoré bese de noó. Koumoré besa fore de óile cóorot za foribó. Koumoré bese de óile bizines goríbolla cóorot za foribó, dhoilla bodhoilla sikuwari goríbolla cóorot za foribó. Muror mazé honó bizines nái, sikuwari nái, koumoré besi nofaré. Ar yíaró zani raká foribó fura koumottí. Ruáingga koume Arkan Rohingya Salvation Armyre uggúa uggúa thiañ diyé, ya házar házar thiañ diyé, ek failóti zedún thiañ diyé, in tamam ke tamam Baitul Malor mazé zoma óde, Abu Ammaror hátor mazé thiañ zoma noó. Abu Ammar háli át. Abu Ammaror átor mazé kiccú no táke. Yiáno zani raká foribó. Alhamdulillah. Ótolla bóli Abu Ammaror zomir sáf. Fura duniyar, fura koum, fura duniyai miliyóre Abu Ammaror honó zoror gorí no faribó. Kiyólla? Allah subhanahu wa taala zar fúañti asé, fura duniya miliyóre íbare honó nuksan gorí no faribó de yián Abu Ammaror dilor mazé asé, Abu Ammare iín foijjé. Ótolla Abu Ammare honódin koumor loi híyanot no goré, Abu Ammare koumor fucá loi no kéla, Abu Ammaror fuain university ma no forer, Abu Ammar koumor fucá loiyóre zebbori no raké, bank balance no bana. Ótolla mor báiyain, añárar ekkán target, Abu Ammaror ekkán hadaf. Yián ki buli hoilé, Arkanor zominor mazé aiyónor ekkán moksod, yián ki buli hoilé, uggwá mozlum koum, zibá niki házar házar bosór lóti aiccíl zominor mazé, aijja 75 bosór lóti fiça hár, duk hár de, endilla uggwá koumor hídmot goríyoré, Allaré razi goríyoré, zomin yiánor mazé nizor kobororé banon, yián moksod fokot. Yá baade añí Rohingya koumoré beci afsusor sáte ekkán hotá hoiyum. Ar añár commander bái ende fúner, yián ki buli hoilé, din inor mazé añárar kessú Rohingya koumor obuz báiyain hoó, yáto wokti tororé obuz óiye hoó, yáto honókkan dinor mazé ocánti aiyóre goijjé buli hoó, ítara ziyán niki joint statement niyalaiyóre ARSAre fura duniyar muúntu beezzot goríballa kucíc goijjé, gorér, terroristor sófot mani zaibálla kucíc goijjé, gorér. Toi yián bicí dukkór hotá, yián bicí perecanir hotá. Kiyólla buli hoilé, ze báiyain joint statement niyalaiyé, hé báiyain ínottú báfi rakón accíl. Ahér iín hálla gorí de, bodnami háraibó de. Zetarálla joint statement tulir, murár mazé hoctho tulér de, ítara hálla tulér de. Añára eçé murár mazé tákir de hálla, añára eçé forbaci goríyum de noó báiyain, añára eçé zindigi goríyum de noó, añára eçé sorkar banaiyum de noó, añára eçé gobormentor mazé monsob ókkol, endilla honókkan renj ókkol loiyum de noó, bolke fura Rohingya koumolla buli óre añára eçé hídmot gorír de. Yiánolla buli óre, onora ziyán niki joint statement niyalaiyó, yián sirif ARSAroré war goijjó de noó, hámla goijjó de óiye de noó, bolke fura Rohingya koumororé hámla óiye, yahá tak ke eçé onorá dó cámil asó. Arakan Rohingya Salvation Army beezzot ón, motlob óilde fura Rohingya koum beezzot ón, fura Rohingya koumor mazé onorá cámil asó, héçe bútore, yáni onorá dó beezzot óiye de endilla. Kiyólla? Arakan Rohingya Salvation Army zibá mehénnot gorér, rait dine ek gorí félaiye, íba hálla gorér de, onorálla gorér de. Íba onorár tonzim, onorár daktor mastor sáb, onorár tonzim, moloi sáb, Cekul Hadis sáb, awam báiyain bekkúnor tonzim. Toi onoráttu honó ocánti asé de óile, añí barbar yar ageyó onoráre dawot dilam. Onoráttu ocánti asé de óile, híinoré boiyóre faham o tafhimor sáte islah gorí, sulh gorí, akhta ókkolore, ya no boner de híinoré banaiyóre, ya buz no far de híinoré buz fafán goríyore, híinoré hamoré age bora fore de, yián hí behétor buzí añí. Lakin onorá zibá niki torika ektiyar goijjó, híba bála torika noó. Kiyólla buli hoilé, onorá íba gorónor zoriya Arakan Rohingya Salvation Armyr only ítarar honó golot óibo de noó, yar age ziín hoiyí, fura koum thiañ bodnami óibo de. Yián onoráttu buzá foribó. Ar éçe bútore endilla munozzomat, organize asé de, ziínoré niki kessú hás báiyain de, ítararé dómkaiyóre, yá dhoilla bodhoilla bíraiyóre, hítararé yó join goijjé. Tarár dile no saá de yó asé, tará añárar fore hémayot goijjíl de asé. Añí tarár beci beci cúkuriya ada gorír. Toi ótolla añí fitó no, Onoráre aros gorí de, onorá yiánor mazé nozorsani goríba, ibá no. Firi zaibou de ibá no. Ibá dáibou de ibá no. Ibá dhoraibou de ibá no. Ibá fissá zaibou de ibá no. Ibá Rohingya koumolla de nizor dórmolla bóliyoré Arkanor zominor mazé Arkanor hók zetúdin no fa, hétudin ibá larái goríbou de ibá. Te héen óiye de óile onorá cáyed golot báfor mazé asó. Ótolla yián bicí behétor óibo de, onorá islah gorí félo. Ibá cúndor no, bolke miliyóre mulakat no óileyo, direct indirect honór dóilla giya goríyoré endilla ekkán rasta ektiyar goró de. Rohingya koumor zibá onorá hidmot gorór, híba mili zuliyóre goille bicí behétor óibo. Onorá zibá rasta ektiyar goijjó, terrorist banaibálla, honódin terrorist banai no faribá. Kiyólla buli hoilé, onorá yián buzí lo. Zibá niki Allah subhanahu wa taala asé, añí Robbe Zul Jalalor kosom háiyore hoidde, zibár kobzar mazé niki háto asman, bila amud, bidun sutun, honókkan kúthi sára, honíkkar cárakotdari sára, zibáye niki tíya gorái raikké, Allah jalla jalaluhu, íbar zator kosom háiyore hoidde. Onorá zodi aró 20 wa 50 wa zodi tonzim zodi organize milaiyó de óileyo do Arkan Rohingya Salvation Armyr nuksan gorí no faribá. Kiyólla? Añí onoráre asan torika cíkai di. Ótolla no faribá de. Onoráre zibá niki feda goijjé Hálik, híba yó Allah subhanahu wa taala. Añáráre zibá Hálik feda goijjé, íba yó Allah subhanahu wa taala. Onorá añáráre zerar átor mazé zaiyóre terrorist or sofor mazé dhalibálla zaiyóre kucíc gorór, hítarar Hálik ó Allah subhanahu wa taala. Toi bekkúnor Hálik Allah subhanahu wa taala óiye de óile, híbare ze bírai faijjé, íte kamiyab. Toi híbare ze fúañijja banai faijjé, híte kamiyab. Íte ze hárba istemal goríbo yían óibo de. Ótolla bóliyoré, tuáñráre añí ekkán mocuwara di de yían, tuáñrattú zodi ARSAre furaito mone hoó de óile, asan nuska, asan ocúd zibá asé, tuáñra Allah loi dosti gorí félo. Allah loi fúañijja gorí faijjó de óile, ARSA 1 minitor mazé furai giyói. Totolla añí yían bicí behétor buzír. Añára ezzone ezzone maf gorí di. Añí Allaré gowá banaiyóre, fura Ruáingga koumoré gowá banaiyóre hoóidde, añáttu onorálla dilor mazé kiccú nái. Añí onoráre maf gorí félai, añáre zedúne gail dór, añí tamam bekkúnoré maf gorí di, yían endilla háli zominor mazé, Arkanor zominottí, añí fura Ruáingga koumoré yían añár torfótti pegam didde, ze bái ende niki añáre gail dór, añí yar age zedúne gail diyé, bekkúnoré maf gorí di, yá zine gail dór, bekkúnoré añí dilor sáte maf gorí di. Kiyólla bóliyoré hoilé, Allah subhanahu wa taala formadde, zodi tui Allaré maf soódde óile, tuiyó maf gorá cík, tuiyó maf gorí di féla. وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم. Maf gorí do, dorguzor gorí do. Yían Allah taalar sifot, Allah taala bicí fosón goré. Toi Allaye hoódde, tui zodi maf soódde óile Allattí, tuiyó maf gorí do, boni zagói. Ótolla bóli añí onoráre, bekkúnoré añí añár dilor sáte maf gorí di félai. Yá baade añára gail kiyólla nodi hoilé, añára gail nodi kiyólla bóli hoilé, Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé zibá niki Allar organize hoiyé, Allah subhanahu wa taalar organization asé. Allah subhanahu wa taalar organize zibá asé, héçe kiccú hodún córot asé uá. Hokkán córot asé héçe bútore, ekkán córot ahérottí Allah subhanahu wa taala ki hoiyé, ولا يخافون لومة لائم. Ítara hoóde honódin hoóde gail node hoóde. Ítara dóilla boidde laán taan fúniyoré, fúni féla de, lekin gail node. Híba Endilla Allah subhanahu wa taala de Kuranor mazé cúrur mazé ayat tilawot goijjí, فلا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. Allah taalar ítara kafer ókkolor etaat no goittó hoiyé, munafikor etaat no goittó hoiyé, ar ítarar iza darir dóilla, ítarar toklif dóri, toklifor zoriya, ودع أذاهم, ítara honó porwa no goré hoóde, zibá Allar jamaat asé ítara hoóde, ítara hoóde, toklif edde hoóde ze iza rasanir zoriya honódin ítara hoóde perecan no, ítara kiyólla توكل على الله, ítarar bicác Allar uore, ítara wokil uggúare banai diba. ítarar wokil uggúa, zibáre niki añára kafi banai félaiyi, kafi ítarar laibo Allah, Allah uggúa, Allah subhanahu wa taala, وكفى بالله وكيلا, uggúa wokil ítaralla. Toi añárar wokil óilde íba Allah subhanahu wa taala. Ótolla añára perecan no ói, añí tamam báiyaindóre dilor sáte maf gorí félai. Yá baade añí ó báiyaindór beca beci cúkuriya ada gorír, fura Ruáingga koumor maa boinaindór, juain fuaindór, studentor, mastor sáb ókkolor, daktor sáb ókkolor, dhoilla bodhoilla decór mazé fonná foredde, bizines goredde maincór, zetará niki din inor mazé kessú obuz báiyainde añárar hélaf dhoilla bodhoilla, ei tará plan planning ókkol solaiyé de ottór mazé onora borpur ítarar mukhálifotor mazé hissá loiyó, fura nizor Ruáinggar asóliyotor, Ruáinggar hókor ada goijjó, social mediar mazé óiti zaga zaga onora nizor hémayotore, nizor ezahare héyalore, nizor hubbul wotonire zahir goríyore ítarare rod goijjó, ítarare, ítarar ziyán niki ítarar rait asé, ítara ziyán niki duniyar muúntu Ruáingga koumolla, Arkan Rohingya Salvation Armyr hélaf giya goijjé, yíanor mukhálifotor mazé onora tíyaiyó, añí onorar dilor sáte, tehi dilor sáte fura Ruáingga koumor cúkuriya ada gorír. Yar baade añí ARSAr indala kessú maincór óriyo bicí perecan, kessú ARSAr kessú indala manúic asé de, zetarár zoriya ar kessú ARSA ziín niki asé, híin perecan ói zagói. Kessú ARSA, ARSAr báiyain indala de, zetará niki ARSAre kini loiye fán goré. Arkan Rohingya Salvation Armyr fura sób zimmadar boni zagói, mirasor mazé faiye fán goré, ar zonore manúicor dóilla nogone, ar uggúa insánore insánor dóilla nogoré, no báiyain. Arkan Rohingya Salvation Army fura Ruáingga koumor zon zonor. Arkan Rohingya Salvation Army íba honíkkar no. Yahá tak ki Abu Ammar odde no. Abu Ammar ze mirasot ainné de no. Abu Ammar uggúa hádim. Abu Ammar uggúa hídmot goittó aiccé de. Ekkán hídmot goríyore Allar razi goittó aiccé de. Abu Ammar tonzim odde no. Abu Ammar odde mirasot faiyé de no. Ótolla honíkkattú hók yián nái de. Ar zonore óre hotá hoiyóre Arkan Rohingya Salvation Armyr dabidar bonibálla. Ótolla onora muamala hásana goríba, ezzolla ezzolla óre uslub hásana goríba, sáiya muamala nogoríba. Yá baade ahér mazé añí añár hotá, e hotá loi fúrai diyum, kemor mazé ehón ze hálot soler, kemor zedún niki añár báiyain asó, zedún 10-12 lak manúic asó, fura Ruáingga koumore, báiyain onora buzíballa kucíc goró, onora híjrot goijjó de, híjrotore mokbul bano, Arkanor zominor hók loibálla báfa sinta goró. Zetará niki añárar ducmon, Borma zalim goborment, dhoilla bodhoilla hárba ókkol istemal goríbo, yar age hoilam, ódode gorér, goríyore ódode ki goríbo hoilé, añárare añárar lagai di fúraibo. Honó woktor mazé ezzonoré ezzonore, ar honó woktor mazé ítare, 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 ítare. Ótolla bóli, añára tiyan zani raká foribó. Keéngorí óre añára Borma zalim militari gobormentor in dhoilla bodhoilla torika ókkol ektiyar gorí de, inottú basiyum. Tótolla añárattú bicí sokore hanore kúla raká foribó, ettefak kaim raká foribó, zulum no gorá foribó, dhoilla bodhoilla ziín niki Bormaye ejent ókkol dháli raikké, hítarar giyattú basíbar kucíc gorá foribó. Toi añí añár e hotá loiyóre eddúr mazé fúrai dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.